Kadom domanitum pirthe nang chelar bomlo nang advance bomlo ason nang klang bomlo project manghumeme ason theklong bomlo pirthe long skimmer to men kisung ki phonang lapen ke hacker tum long kisung ki phonang atum stamen nang dolo lapen ke scammer hacker tum ansose nang bathu bomlo non labangso AI artificial intelligence nang ki klang pe labangso AI muni tum phan akirap the pigdo jasmet student tum phan kirap the o school college long homework lapen ke project phan ta labangso AI pe na jok nang rap theklo Bonta labangso AI pe jok itum long kisung wang bomlo ansose kisung nang le thupo labangso AI itum phan kisung phan na do lapen ke akime phan ta do laspini labangso video long AI pe na jok kisung olam chi thansna tangte video le pangching lo na. Mark my words, AI is far more dangerous. Non akai pirthe la puan ka chelar lo ajat ason sitame AI pe na jok pa Joike photo le edit ji one click pen Captain America son chiplang lo ako puthot one click pen Doctor Strange son chiplang allo bihek ako photo son si chilang thuji pusta one click pen usu son chiplang thu allo lapen ke future itum kisar hut a photo ko son ma one click pen sabura son chiplang allo lapuan apawana ki thelo nang pa Joike AI pe na jok aprang hut notes to talk ji Google long pesi ka search na lapen ka jak a notes ke Google long kilong le det stamedo Bonta labangso AI pe na jok chat GPT lapen ke Matha AI nang klanglo kapre notes lapen ke ansose Kachini thuji Phan labangso Matha AI lake kadok ka ve nali tum WhatsApp long Matha dolo Google long kilong le alam labangso Matha AI long nali tum search rute ladak available lo ladak ne search po explain about Karbi Youth Festival ladak angto nang tok video lo nang thamlab lo lapen ke ladak thichet lang plutang te explain full details more than 10,000 words to search non angton full details latum nang pilap po school lapen ke college long ilitum Phan project nang pi pusita labangso AI pen jo itum Phan Joike pen itum long pon lo labangso AI photo lapen ke notes tot kali Bonta voice effect lapen ke video anta editing me langdam lo nang Prime Minister Narendra Modi Phan Karbi alun ke palon Ding long long gonna lira chaplon we are home. Be the same sun take the things and far beyond home. Headline is in wake it down la open. Jo langtha labangso AI pinajok Matha dam un ipin akam anstame nang pajor ki an claim lo langdam prui lo pratang te labangso AI itum student num phat jasemet kime the pik andolo Bonta labangso AI pinajok ladak pherememe ason nang klang allo scammer tum ben fraud call apen ke job scam ha ansose nang ke klang dolo India pen ki plang nai Mukesh Ambani Reliance Industry na thu achelmen lapen ke sports na thu Indian Premier League IPL na thu Mumbai Indians chairman inut ki plang na ebang lo Bonta labangso AI penjo isi aviator earning games alam Phan promotion ki people na son jat ki paklang Our honest app has already helped thousands of people in India to earn money. Mukesh Ambani lapuana ki plang alang ki lapuson promotion akam ki claim si claim clay Bonta labangso AI penjo RJ lapen ke ase anta ended pen si lapuson fake videos ke banai pon lapen ke famous cricketer Virat Kohli Lamat talo Virat Kohli lason betting apps Phan promotion ki pia kam claim claim alang gambling lapen ke sports Phan promotion ki pike only MPL Phan chot lapen a brand ambassador mata alang malo Virat Kohli malo Bonta labangso AI penajok fake videos bunai sila puson promotion ki pia people nason claim lapen ke famous YouTuber Dhruv Rathi India pen kadokaveta favorite lo alang Phan alang betting games betting apps tum Phan ke ka expose fraud ka chubai puki putang bang lo labangso a apps la ke kiduk dat tum atang ka kang si Phan chot pusi alang ki putang bang lo Bonta alang Phan ta labangso AI pen jok fake videos ka bunai sila puson promotion akam ki paklang pon thu labangso AI pen ajok lapu anlo ase lapen ke RJ anta exactly same unended pen lapuson fake videos ka bunai un athe munit tum Phan ki palu lapen ke ansose ahok ke patin ji Phan se alang tum RJ same unend pon dello nang tum online earning games like Yonorami lapen ke slots ha pathu pletang te hadak refer and earn pudo nang tum aling nang li jirpo Phan share lo refer lo pletang te hala sumne download po anke every time nang jirpo labangso apps long tangka chi thablo tangka deposit lo pletang te 5% kate 10% ke nang Lasi commission kate bonus long dun po nang li ansose refer all pletang te nang li ansose bonus long dun thu po Lasi same thing lo AI pinajok celebrities tum fake videos banai po promotion po anke nang li tum Phan ahok pa tin po pa download po anke itum ani bang tangka ke deposit an halapu fake videos ke upload bang lo profit bonus na ke long dun jike labangso a game platform pen chotkali pinang antum han ke a bank account si ke hekdat atum sta medolo lasila puson labangso
AI pen jok ilitumlong pherememe ang nangklang bomlo. Scammer hacker tum ansose si ilitumlong nangklang tu bomlo. Lapen Laso AI pen deepfake videos kabunai ansose nang part bomlo. Bollywood star actor actress tum Phan areng ang se photo ka pincong. Lapen ke porn video kabunai lapu ansose nangklang lo. Labangso AI ahok reality ansi ka pincong chong. Kedam tang Rasmika Mandana Katrina Cave lapen ke Samantha tum Phan AI pen jok fake videos kabunai pen pinang unviral lo. Lasi pherememe labangso AI pen jok. Labangso AI long ilitum jasmet kachiri dunang jila ke scammer lapen ke hacker tum long pen. Facebook lapen ke Instagram long lahai advertisement a video le theklong pustame trust dun tongri. iPhone low budget adoki kompen nang tum long po. Kon banega crorepati nang lisi long log lo. Lapen ke Laso AI apps download on nang tum tangkalong po. Sok AI pen fake video size. Pinang an ki trust nang ji apps do nasa tum confirm pen may pen nang tum trust no. Kedam tang a video long nilikan nang Japon karbitum kuna pen nang kiklang ma. Laso puthak sini next video wan jipu. Stame ini approach tonte dalo. Asi see you in next video. Thank you so much. Pinya video kalang sekarang tonton lo. Bye bye. Kado.